Hi viewers, welcome to the 11th episode of Learn Awadhi Language series. In the last 10 episodes, we have covered Awadhi sentences used at different places, like Awadhi sentences used at a bank, Awadhi sentences used at a railway station, Awadhi sentences used in a school. So similarly, we have covered Awadhi sentences used in different places. From today onwards, we are starting a new series in which we will learn some random Awadhi sentences which are not related to a specific place. Okay, so these will be random sentences which I will be teaching you going ahead. So let's quickly begin with the first sentence today. Hello, how are you? If you want to ask someone how are you, you can just say नमस्ते, का हाल चाल है? Or you can say नमस्ते, तू कस अहा? When you say तू कस अहा, it means exactly how are you. तू is you, how is कस, are is अहा. How are you? तू कस अहा? Another way of asking how's life is नमस्ते, का हाल चाल है? It means what is going on, how is life? Okay, so both these sentences can be used. का हाल चाल है and तू कस अहा? I am doing well, how are you? हम ठीक अही। I am doing well, हम ठीक अही। How are you? तू कस अहा? If you are speaking to someone who is of your age, you can just use the word तू. Even if you use the word तू for someone elder in Awadhi, it is fine. But nowadays, there is a word आप which has come from Hindi to Awadhi, and if you are addressing someone who is elder to you, you can just say आप कस अहैं. Then it will not be आप कस अहा, it will be आप कस अहैं। तू कस अहा and आप कस अहैं। हम ठीक अही, तू कस अहा? और हम ठीक अही, आप कस अहैं? It's too hot nowadays. आजकल बहुतै गर्मी है। आजकल बहुतै गर्मी है। बहुतै means it's too much. बहुत means it's hot or it's too hot. बहुतै means it is the next degree of too much. आजकल बहुतै गर्मी है। It's too hot nowadays. What do you do? आप का काम करत हैं? और आप का करत हैं? I am a teacher at a government primary school. हम एक सरकारी स्कूले मा अध्यापक अही। हम एक सरकारी स्कूले मा अध्यापक अही। अही means I am, am. हम एक सरकारी स्कूले मा अध्यापक अही। Are you married or not? Most frequently asked question. Are you married or not? तोहार बियाह होइ गवा कि नाही? तोहार means your. बियाह is marriage. होइ गवा कि नाही? Is it done or not? तोहार बियाह होइ गवा कि नाही? Your marriage is done or not? I am not married yet. अबै हमाय शादी बियाह नाही भवा। अबै is as of now. अबै, as of now. हमाय, mine. शादी बियाह is marriage. नाही भवा, not done. अबै हमाय शादी बियाह नाही भवा। Next is another most frequently asked question. I love you so much. If you want to tell someone, I love you so much, you can just say, हम तोहका बहुत प्यार करी था। Or you can say, हम तोहका बहुत मयाई था। I don't know what to do. हमका नाही पता हम का करी। हमका नाही पता हम का करी। Let's go for a tour somewhere. चला कतहूँ घूम फिर के आवा जाए। चला is like let us. Let's go for a tour somewhere. चला कतहूँ, कतहूँ is somewhere. चला कतहूँ घूम फिर के आवा जाए। Let's go for a tour somewhere. So these were some 10 sentences that I wanted to teach you. If you want to learn more sentences, there is a list of a few more sentences given in the Learn Awadhi Language website. You can just log on to that website and learn more sentences of Awadhi language. This is the URL of the website. That's all for now. Thank you so much.